Este vlog va a estar muy aburrido porque va a estar todo el vlog en silencio. Son nuestros últimos momentos hablando. Bueno, chao. Yo no hablo más. Son las 8:05. Despídanse. Despedite. Chao. No hablo más. No hablo más. Chao. Me gusta que estés callada. Ay, no puedo estar tan tiempo callada. Recreo. Hola. Ya puedo hablar. Ya puedo. Está mucho tiempo callada. Yo no tengo callado porque no quiero jugar. Porque es un juego de niñas tontas. Que es una ortiga de No, porque es un juego de niñitas no habla tontas. nunca ella. De la misma atención. Eso no, eso es joya porque en cierto modo si uno quiere comprar. Hola. La Manuel, ¿no? Nada, sí. Seguramente. No sé. No se ve. Habla, pues. Quiero hablar. Me olvidé cómo se habla. Hola, hola, hola. Para. No me haces para atrás y no vas a salir. Me voy a quedar muda de no hablar. Bueno, ya me voy a hablar con los chicos. Hola, venimos a comprar, así que tenemos permiso de hablar. Estamos almorzando acá. Muy bien. ¡Háblame! Estaba mostrando mi peinado, yo loca. ¿De nuevo? Hambre, de campera, pía. Chao, vlog. Nunca más.